كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. ТӀаккха тахана керла дакъа ду вай дӀадолош, Булугъул Марам аьлла долу жайни тӀера Бабул вуду аьлла, Китабу Тахара, ламаз эцаран дакъа ду вай дуьйцун дерг. ТӀаккха 29-гӀа хьадис ду вай тахана доьшур дерг. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Абу ХӀурайрата дийцина, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك مع كل وضوء. Сан умматан хала хир дацахьара, ас омар дийр ма дара цаьрга сивак хьакха аьлла, хӀора а ламаз мел оьцу, хӀора а ламаз мел оьцу аьлла. ТӀаккха цо гойту вайна и сивак хьакхар, цунна ял еза хилар, тӀаккха иза Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа дукха дезна долчу хӀуманах иза хилар. Ткъа и ша сивак хьакхар, сивак иза хьокхуш йолу дечиг ю иза, цергаш цӀанъеш. ТӀаккха иза уггар гӀолехь ерг арок олуш долчу диттах ерг ю иза. Иза вай тахана обычно лелош йолу сивакаш ю. ТӀаккха и сивак хьакхар суннат ду иза, чӀогӀа суннат ду иза, хӀунда аьлча Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лелош хилла ду иза. Иштта цуьнан сахьабаш лелош хилла а ду иза. ТӀаккха иштта цуьнан зударша лелош хилла а ду иза. ТӀаккха тахана къаьстина вай лело дезаш, тӀаьхьадаза дезаш хӀума ду иза. Хала хир дацахьара ша омар дийр дара боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо гойту вайна Элча шен умматах къинхетам беш хилар иза. Царна хала хиларна кхоьруш, царна Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, омар ца дина. Цо омар динехь ваджиб хир дара иза вайна. ТӀаккха тахана, тӀаккха Ӏуьйранна, суьйранна цергаш хала юьлуш долу адамо хӀора ламаз мел оьцу цергаш сивак лело, мича лелор ю. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалам, хаьа вайна и хала хир дуйла а хууш, омар ца дина цо. Цундела цо и гойту вайна, и цуьнан хьукм хӀун ду, и суннат хилар ду иза. Нававис ма бахара: إن السواك سنة ليس بواجب في حال من الأحوال لا في الصلاة ولا في غيرها. ТӀаккха суннат ду и сивак хьакхар, тӀаккха я ламазехь, я ламаз доцчехь и хьакхар ваджиб дац боху цо цхьана, ижмаӀ ю боху Нававис цу хьокъехь, хӀаьта цхьаболу Ӏелам наха разногласие ваджиб ду аьлла иза. ТӀаккха делахь ижмаӀ ю аьлларш а бу, иза суннат хиларна тӀехь. Ткъа бусулба сага суннат шен ницкъ ма кхоччу лелош хила везаш ву. Элчан сахьабаша лелош хилла иза. Салихь бин Кайсанас боху: كان الرجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يروح والسواك على أذنه. Элчан сахьабаш хуьлура хьуна боху лелаш царах цхьаъ, шайн иштта лерга тӀехьа сивак юьллий лелара хьуна уьш боху. Цо гойту вайна муьлххачу хенахь сивак цара хьокхуш хилар. И сивак церан, цуьнан сел юкъаметтиг чӀогӀа хилар. ХӀунда аьлча лерга тӀе йиллина лелаш волу стаг, цо гойту вайна сих-сиха цара лелош хилар сахьабаша. Тахана цхьаболу бусулба нахана, бусулба вежаршна юкъахь даьржина ду и сивак хьакхар лело, амма йижаршна юкъахь кӀезиг хуьлу и сивак лелош берш. ХӀаьта и суннат божаршна а, зударшна а ма ду иза. Язид бин Асамас боху: كان سواك ميمونة بنت الحارث زوج النبي صلى الله عليه وسلم منقعا في الماء. Маймуна, Элчан хӀусамнана, АллахӀ реза хуьлийла цунна, тӀаккха цуьнан сивак хи чу юьллий хуьлура хьуна иза боху. Нагахь санна цхьана хӀуманна шен занят хила, мокъаза хила иза, я цхьа Ӏамал еш, я ламаз хила. И ша мокъаза йоцучу хенахь хьа а оьций цо, وإلا فأخذته واستاكت, хьа а оьций хьокхура цо и сивак Маймунас. Цундела и сивак суннат божаршна а ду, зударшна а ду иза. Сахьабияташ, цара а лелош хилла и сивак хьокхуш лелош хилла цара. Цундела йижарша лело деза и суннат, тесина ца дуьтуш. ТӀаккха и сивак хьакхар цуьнан меттигаш ю, цхьайолу меттигаш чӀагӀйина ю и сивак хьакхар. Церах йолу меттиг, масалан, ю дуьххьарниг, я пхи меттиг ю церах дуьххьарниг عند الصلاة, ламазехь. Ламазехь цо иза ламаз дан ша хӀуттучу хенахь сивак хьакхар. Ламаз дан дӀахӀоттале ша. ШолгӀа йолу меттиг и ламаз оьцучу хенахь. Ткъа ламаз оьцучу хенахь хьадисехь вай билгал ма даккхара ша, омра дийр ма дара умматан хала хир дацахьара, хӀора ламаз мел оьцу сивак хьакха аьлла. Ӏелимнехан разногласи именно мича меттахь хьакха езаш ю и сивак ламаз оьцучу хенахь. Цигахь цхьаболчара ламаз эцале хьокхур ю иза аьлла, то есть ламаз эца хьо дӀаволавалале хьалха сивак хьакха, тӀаккха дӀаволалур ву аьлла. Цхьаболчара хьо бага хи кхорзучу хенахь, цу хенахь хьокхур ю аьлла. Делахь а, иштта шиъ а мегаш ду иза, тӀаккха цхьадолу хьадисашкахь деана, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалагӀоттар иза, хьала ма гӀоттинехь сивак хьокхий, ламаз оьцура цо аьлла. Цо гойту, цо ламаз эцале хьалха шен сивак хьокхий оьцуш хилар. Но Ӏала кулли хьал, и бага хи кхарзале и стаг сивак хьаькхчи, кхочуш хир ду-кх цунна, иза ламаз оьцучу хенахь цо и сивак хьакхар бохуш дерг, и суннат кхочуш хир ду-кх цунна. ТӀаккха иза дика а ду, иза яа ма йиъна, масалан, хьо иштта волуш ахь сивак хьаькхчи, хьан мел йолу багара и цергаш юкъахь йисина хӀума дӀа ма ца йоккхий цо. Амма делахь а, цо йохайо и цергаш юкъахь йисина йолу хӀума, тӀелеттина хӀума. А цул тӀаьхьа бага хи кхаьржчи, ша ерг а багара охьайолу иза. ТӀаккха иштта ламаз оьцучу хенахь сивак хьакхар иза чӀагӀйина меттиг ю, иштта Къуръан доьшучу хенахь, иштта буьйсанна самаваьлчи. Иштта пхиъ йолу меттиг иза, масалан, стеган багара хьожа хийцаелчи, я яа хӀума, яа ца юуш, масалан, стеган меца хилча хьожа вон хуьлу-кх цунна, кийрара хьалаоьхуш. Иштта, масалан, цхьа вон хӀума йиъча, масалан, вон хьожа йогӀуш хӀума кхаьллича цо. Я, масалан, дуккха къамел деш, дуккха къамел ца деш Ӏийча, цо, масалан, багахь вон хьожа хуьлийта. Иштта и моменташ хилла, хьожа стеган хийцаелча багара, тӀаккха а сивак хьакхар, эцу меттехь сивак хьакхар чӀагӀдина ду. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «السواك مطهرة للفم مرضاة للرب». Сивак иза бага цӀанъяр ду иза, бага цӀанйо цо, АллахӀ реза ву цо. АллахӀ реза веш хӀума ду иза, субханаллахӀ. ТӀаккха иштта ламаз деш хӀуттучу хенахь и сивак хьакхар, цунна далил Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة», аьлла. Шен умматана хала хир дацахьара, ша омра дийр ма дара сивак хьакха аьлла, сивак лелае аьлла, хӀора ламазехь. ХӀора ламаз оьцучехь аьлла деана ду, хӀора ламазехь аьлла деана ду. Цундела ламаз оьцуш а, ламаз дан дӀахӀуттуш хьакхар, иза чӀагӀдина суннаташах ду. ТӀаккха иштта ламаз оьцучехь и хьакхар, хӀокху цунна далил вай дийцина долу хьадис ду. ТӀаккха Къуръан доьшучу хенахь хьакхар, иза АллахӀан къамел ду, АллахӀан къамел доьшучу хенахь стаг и гур тоьлла долчу сифатехь хила везаш ву. Иштта самаволуш и хьакхар деана Бухари, Муслим чохь: «كان النبي إذا قام من النوم يشوص فاه بالسواك», аьлла. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, буьйсанна самаваьлчи, ша хьалагӀеттичи, сивак хьокхара цо аьлла. ТӀаккха сивак хьокхара цо аьлла. Иштта хӀусам чу ваьлчи, хьо чу волучу хенахь, хьайн арахь лелла чу волучу хенахь сивак хьакхар суннат ду хьайн чу ваьлча, хӀунда аьлча Ӏайшата ма-аллара, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «إذا دخل منزله بدأ بالسواك», Муслима схьа ма-даллара, шен хӀусам чу ваьлча сивак хьокхара цо аьлла. ТӀаккха муьлха куьйга хьакха еза и сивак, левый я правый? Шайхул-Исламас баха, имам Ахьмада, иза левый куьйга хьакхар гӀоле ду аьлла. Ткъа Шайхул-Исламас боху: «ما علمنا أحدا من الأئمة خالف في ذلك». Цхьа а Ӏелам стаг ву эцу хьокъехь разногласие йина, хилпало йина хууш дац вайна баха имам Ахьмадан. «وذلك لأن الاستياك من باب إزالة الأذى». ХӀунда аьлча сивак хьакхар иза цергаш дӀацӀанъяр, тӀаккха цергаш тӀера зе дӀадаккхар ма ду иза боху. «وذلك باليسرى». А иза левый куьйгаца хила дезаш ду. «كما أن إزالة النجاسات كالاستجمار ونحوه باليسرى». ХӀунда аьлча уьш нажасат цӀанвечу хенахь левый куьйгаца ма-хиллара. «وإزالة الأذى واجبها ومستحبها باليسرى». Цундела ахь муьлхха а цхьа боьхалла дӀайоккхуш хилчи, я муьлхха а цхьа хӀума цӀанъеш хилчи а, важиб дерг, мустахьаб дерг а церах и цӀаналло иза левый куьйгаца хила езаш ю боху. Аьтту куьйга мел деш долу, масалан, дика хӀума аьтту куьйга деш ду. Дика хӀума бохург хӀун ду, цӀена хӀума. Мела цергаш цӀанъяр, кхидар, масалан, иза левый куьйга хуьлуш ду бах цо. Делахь цхьаболу Ӏелам наха правый куьйга хьакха мегар ду аьлла, правый куьйга хьакхар деза ду аьлла. Цхьаболчара разница яц боху, правый хьакхча куьйга я левый куьйга лелийча. Ткъа цхьаболчара, нагахь санна хьо суннатан аьлла, эцу ниятца хьокхуш валахь, правый куьйга хьокхур ду бах, нагахь санна хьайн цергаш цӀанъяр аьлла хьо ниятца хьокхуш валахь, левый куьйга хьокхур ду аьлла. Ӏала кулли хьал, иза الأمر فيه واسع. ТӀаккха цу тӀехь кхачам бийр бу вай. ТӀаккха иштта пайданаш, дукха инзаре дукха пайданаш бу цунна. ТӀаккха тахана яздина дукха современ-, тахана яздина дукха статьяш ю цу хьокъехь, и сиваки пайданаш буьйцуш. Цергаш цӀанйо цо, доьлашна дика ю иза. ТӀаккха бӀаьрсана а дика ю иза. Дуккха-дуккха пайданаш бу цу сивакехь. Уггар боккха пайда бу-кх иза элчан, саллаллаху Ӏалайхи, суннат хилар. Цунна тӀаьхьа долуш вай хилар. Цул боккха пайда бан а буй. ЦӀанъеш ю иза, хьан бат цӀанъеш хӀума ду иза, мардатун лиррабб, АллахӀ реза веш хӀума ду иза. والحمد لله رب العالمين.